Pantaya. Alo, Aruba, nos ta back, nos ta back. Nos tin un problema chikito aki, un problema tecnico, pero nos ta back. Awor aki, pa asina nos sigui informa bo y manera nos a bisa bo rato pasa, despensa pa e, e intervencion un rato. Problema ta aki den mes, pero nos a logra sali back for e problema y nos ta on back awor aki. Mi no sa si right on, mana, mi mi mi. Abrief? Ok, nos ta back tambe na radio. Mi sa si nos ta back na Dutch Caribbean TV na Bonaire, pero riba YouTube y Facebook page nos ta on back awor aki pa nos sigui informa bo. Y manera nos a bisa un rato pasa, nos tin tres hoben studiante di colegio di Interact Club di Colegio Arubano y nan tin un trabou importante ta haciendo ya pa 3 aña. E grupo aki ta bezig, bo tin secretaria, presidente, esun bo funcion ta? Ah, vicepresidente, meneer Pash. Anto e tabata conta un rato, e tabata conta un rato ariba e trabou cu nan ta haciendo y nan tin cu rifa awor aki, pasobra tin hoben cu no tin cen of hobennan cu no por logra cera e placa pa buki, etc. Anto e hobennan aki, e hendenan nos a trece bukinan di nan yunan cu no a usa mas. Esey tambe sa pasa? Eigenlijk nos tin na school tin boekenfonds. Anto esey ta bo ta huur e boekje. Ah, bo ta huur. Anto si. Anto esey ta esey si. Y no ta yega suficiente? Alblieft? No ta suficiente? No. Cuando bisa e alumnonan no tin placa pa paga pa Ah, pa esun e boek cu ta caba? E boeknan ta na Aruba caba, si. No, e boeknan No, no tin e placa pa huur e boek. Pa No, huur e boek. Esey, si, e sociale fonds ta yuda cu esey, pero nos ta yuda cu cumpra tas, schrift, Tambe, si. Si, potlood anos cu e nan material asina. nan nos ta yuda. Aha, e materialnan pa nan por Bo lo ke stroba e hoben di studio. Aha, No. Pesey. Paso hopi tur leerling tin stress caba di huiswerk anto school, anto pe muchanan aki nan tin additional stress di unda nan ta bay haya nan materialnan, dus si nos por yuda nan cu esey, esey ta nos doel, pa gewoon nan tin menos stress. Ki dia rifa ki ta hunga? E rifa aki nan ta hunga dia 13 di augustus. Ainda tin un tempo. Na prome school habri? Si, nos ta bendiendo e tur djasabra di 10 or di 10 or di mainta te 4 or di atardi na Plaza Bookshop. Einan tambe nos ta pidi pa donations di e publico cu ta bin Plaza Bookshop, nan ta cumpra algo idea nan, despues nan ta donate na nos, of si no tambe nan por cumpra, nan ta cumpra e rifa pa yuda. Bo bay mas spot? Nos ta bezig, ta buscando par di lugar, pero te ainda nos no a haya. Bo no a haya? No. Y cuanto cen bo kier bo logra? Of cuanto, por ehempel, aña pasa, bo a logra suficiente pa yuda muchanan cu tin mester? Si, pero aña pasa nos mester a yuda just tres mucha, anto tur cos a logra pa yuda e tres, e 13 muchanan ey. E aña aki nos pe purba yuda 5 te 20 mucha, nos no sa precies cuanto ainda. Bo sa caba ken mester? No, nos no Tur cos ta sa. Keda anoniem, dus. Y ki ora bo sa esa? No, nos nos sa cu ta 5 te 20 mucha, dus esey ta e max, pero nan nos a haya for sure otro siman cuanto precies, pero nos no sa cua muchanan esey ta, dus tur cos ta keda anoniem. Y e hobennan cu, bon, e ta anoniem pa nos ifo, pero bo tambe kier bo sa, no, bo sa poco? Anonimo. No, Nos ta no djis haya e lista cu si e ta femenino of masculino. Yeah, that's it. Y cuanto alumno nos a pone di? No, esun cu falta na ciudad ta 5 ne pa 20. Ongeveer, Di ja. 1300 studiante, cuanto colegio tin 1300? Ja, ongeveer, ja. 5 ta social problema, etc. Mas o menos. Anto, Mas o menos. Y, no, dat ta interesante pa sa si muchanan aki ta logra nan goal o despues cu nan haya yudansa. Esey mi ta di caweta pa sa cu nan bo sa yuda nan y despues nan a logra tambe. Mi ta kere cu Mi si, ta kere cu tur si. aña nos ta yuda e mesun muchanan atrobe, dus mi ta kere nan ta pasa. Te ora nan caba. Ja, te nan tur aña mesun muchanan nos ta yuda te nan graduate. Cuanto mester pa mi si ami tin un yu na colegio? Mane cuanto placa bo tata o bo mama ta paga pa bo na buki? Buki, oh, Buki ta depende e leerjaar, pero e ta riba 1000 Ocho florin. shen. E ta cuminsa na e brugklas, no? Ja, brugklas. Ta cuanto? Mas o menos? Mi ta bisa- Bo ta corda? Wel, pa mi ta manera 800 mi ta kere. Ja, Pa si, huur te algo, koop. 800, 1000 por ta. Si, basta tin buki bo tin ku huur, tin Anto ku bo tin tin ku buki kumpra. ku bo ta Manera kumpra. e werkboekennan te zijn nan esunnan ku bo tin ku kumpra. Anto despues ta subi bira cuanto? Derde te aña di mas caro, pasobra bo tin 15 vak en nan bo ta paga riba 1200 florin. Ja, ongeveer, ja. Pa bo huur e buki. Pa bo huur e Aha, pa buki, ja, huur huur buki. y Anto kumpra. otro aña bo ta huur na, bo ta Anto bo tin ku huur otro cuide, buki. trece bek, nan ta Correcto. controla e buki. Ja. Correcto. Anto ora otro aña bo ta haya un nobo set di bukinan, anto ora bo ta paga p'esei tambe. Bon. Bo ta wak e problema ni bo no ta tin speed. No. Na La Salle, Michael Laclay, ta cobra nos tanto cen asina aki. Ja. Por ta awo si, mi sa. No, mi spero ku no. Mi sa. E ta pricey. Pero mi ta contento ku boso ta ei i esnan tin un numero di telefon ku nan por yama boso esnan ku ta interesa pa yuda pasobra Ku no, e ku kousa no por bai djasabra, nan ke yuda boso apart. E kousa ta bon. Ah, I don't mind. 699 1514, esei ta mi number, dus si tin pregunta of algo mas of si un hende ke yuda, semper bo por message e number ei of tambe na nos email interactclubcolegiourbano@gmail.com. Semper nos ta purba antwoord tur e emailnan ku nos haña. 699 15 14 ta e number di e presidente di Interact di Club di Colegio Arubano y si abo ta welen pa yuda nan cumpra un buki pasobra e ta pa yuda muchanan cu no tin fondo pa cumpra loke ta of haya huur e bukinan cu nan mester pa e aña escolar nobo y bo ta cumpra un rifa bo tin chance di gana premio tambe pero mi ta sa cu si bo cumpra rifa no ta bay premio pero si bo gane e ta bon bini pero si bo ta si bo ta inverti cinco florin pa cada rifa ta pasobra bo ke yuda muchanan ku no tin plaka pa logra haya buki pa nan por sigui e aña eskolar. I mañan bo no sa nunka. Si e logra algo bon den su estudio, kaba su skol etsetera, bo no sa ki dia bo por topa kuné den kualke otro forma. I e ta probablemente le ta su kurason tei pa yuda pasobra tempu ku e ta den nesesidat nan a yud'é. Pues éksito ku boso kos i spera boso logra bende tur e rifanan. Y paso e causa ta un bon causa. E ta un hopi bon causa, si. Yeah. Ok? Danki. Hopi forsa. Danki. Ainda bo tin cuanto aña pa caba? Ami tin dos. Ami tambe tin dos. Bo tin dos. Abo tambe tin dos? Yeah. Ke mende ora ainda bo tin dos aña mas pa traha pa Boekenfonds. Pa pa e con aki. Si, Si. den e club, si. Anto ora nos ta set up un otro team pa nan yuda Pa nan ora yuda. cu nos bai. Hopi nice. Danki pa tei. Masha, masha Tur cos danki bon. pa tin dos. Nos ta bai esei ta pues palabranan di hobennan ku ta trahando duro pa yuda muchanan ku ta den nesesidat pa hür buki etsetera i ku un rifa spesial ku nan ta hasiendo pa asina logra fondo pa yuda e muchanan ku no por yega na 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 buki na bukinan di Se bai wak e koki mi ta kòrda tempu di tempu ku Michel Hooyboer Winklaar tabata ministro di enseñansa ta tin un issue ku e boekenfonds di kolegio. Pasobra nan ta haña hopi plaka. I riba dje gobièrnu tambe ta duna nan plaka, supsidio. Ke men tin algu ki nan strukturalmente mester bai revisá si bèrdat mester paga tantu sèn asina aki pa haña 1200, kito kito 1200, 1300 asina aki pa boekenfonds. Pero ey Speed bo sa ku abo ta bisa wor di dèrden. Na na Hulanda tambe tin un derning. Na Hulanda tambe nan tin un dern van Ommeren. Paso na Hulanda a sali awe den prensa na Rotterdam ku e weekend ki tin karnaval di Rotterdam. Karnaval, zomerkarnaval nan ta yam'é i nan na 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 madre patria. Anto e fundashon ku ta organisá e karnaval, por ehèmpel e smak. Aruba tin smak, Aruba ta tin sak. Ta tin sak, nan a mata sak, krea smak. Anto awo tin. Bo invitado yera mat'é, a mata, a mata sak. Mi, si, mi, mi amigo. El a mata sak, krea smak. Awoki na Hulanda, e smak di Hulanda awe a saka un notisia ku ta bisa, Twerken mag met zomercarnaval. Vulgair dansen niet. Alleen twerken zonder iemand achter je. Ke men, nan a manda bisa, Meñamento ta prohibí den karnaval di Rotterdam na Hulanda. Ke men bo por twerk, hende muhé por baila sexy, pero su so. No mag tin un hende klabá su tras. Ke men maginá bo kon leu e ko a yegi nan na Hulanda, ke men e Hulanda ta kampion den tur sort di kos, no? Maginá bo e notisia ta bisa, Geen twerkverbod, maar obsceen dansen mag tijdens het zomercarnaval niet. Dat sinds dit jaar het reglement van de straatparade die te vinden is op de website van de zomercarnaval. Imaginá bo ku nan bin ku reglamento. Bo Hulandes di di ki parti di Hulanda? Pasobra bo ta manera ku bo tin pikete den dje. Yen pikete. Ke imaginá bo ku nan a bin ku reglamento Pa esnan ku ta bai den parada i esnan ku ta para kanta i kaminda. Ò, mi ta spera boso manda e notisia aki pa Darren lesa. Ben bin ke briante idea bisa ku no mag meya, no mag kiko, no mag esaki. Pero na Hulanda, esnan ku ta bai e fin di siman aki, segun mi buleria ta bai yendo di Aruba, si mi no ta ekiboká, mi ta sigur sigur ku Claudius Philips, e King, e rey di tur reynan di Calypso y Road March di Aruba. Tempo nos a tin Road March ainda cu nos a ta baila. Awoki nan a bin cu un co y caiso ey cu bo mesa. Pero nos a bay den e discusion ey. Claudius Philips lo ta presente durante e fin di siman aki na Hulanda pa presenta si mi ta ekiboká ku buleria. Tambe mi a komprende ku Gion tambe ta na Hulanda i tambe lo ta presente den e parada. Tin bandanan di Kòrsou tambe ta bai. Ta un di e paradanan di mas grandi di karnaval segun mi den Europa. E karnaval di Rotterdam miles i miles di hende i esaki lo tuma lugar e fin di siman aki. Dus ban spera ku tur kos bai bon tambe. Pasobra lamentablemente tur aña bo tin hendenan ku ta bai e parada aki ku ménos bon intenshon. Te koe ta laga. Nan ta bai pa mia? Nan ta bai pa, no, nan ta bai pa los tiro ke koi. Ah, no, no, sí. Ah, no, na Hulanda. Tur aña tin problema ke koi. I ta duna un mal nomber pa nos. Pasobra nan ta bisa ku ta, aha, ta Boneriano hasié, ta yu Kòrsou òf ta Rubiano. Nan ta bisa Antilianen. I na yori nos tur ta haña e palo, siendo ku ta un grupo chikitu selektá di hendenan ku ménos bon intenshon ta bai pa daña pa nos. Entonces esei nos tin ku kuida pasobra. Asina e nomber y e imagen di nos Antiyanonan ta keda fastioso. Pero awor ke noticia djawe, awor nan a yama nos maneko ku ta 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 hendenan ku ta bai parada pa meña y koni. Siendo ku ta asina nos ta di baila tabra. Ma kamanan e hulandesnan ta friu. Nan ta stijf. Nan ta nan ta mi ke men bon bo bin ke koki riba mi un tempo ku bosnan a manda e meneer di skol makamba ken. Bo ta kòrda e meneer di skol di Colegio Urbano a bai kanta den road march contest. Si mi ta ekiboká. Nan a manda un road jam tambe. Segun mi ta e meneer ku muri poko dia a trae kantika. Kay mi meneer ku muri famia Cadochi ki no e gai di e gai di skol di musika nos a pas'é aki den e e Ah si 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 Chucho Hoek. Chucho Hoek segun mi si mi mente no ta faya mi ta Chucho Hoek a areglá a prepará e kanshon ei anto e ta yama Huppelen Huppelen Makamba ken Huppelen Huppelen a nos tur tur kontento nos tur a huppel riba e e musika di Huppelen di e hulandes e tempu meneer di skol di kolegio bin den nos road jam Den nos Road March Contest, su cantica mi kisa bira Road Jam, henter Aruba ta pia na laira, huppelen, huppelen, hup! Awor cu nos di baila nos canticanan Rubiano, canticanan Antillano, cantica di Corsou cu un ritmo, un tiki di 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 con mi con nan ta toca na Bonaire, di wapa, e e e simadan den dje, pasobra mane Giona sa cu cantica ta mi hendenan, den ta mi hendenan nan tin un tiki Rubiano, un tiki di Corsou, un tiki Boneriano. Awor nan ke bisa nos ku nos no mag baila pegá trai otro, komo hende hòmber no por baila trai hende muhé. Pero ta nos kultura. No, no, pero na Hulanda a kambi'é pasobra bo sa ku a bo sa bon bon ku ora makamba bebe nan ta hòmber ku hòmber kuminsá pega riba otro, E kos ta bai fout. Awor asina ta pasobra amo a mir'é na Hulanda, mi a bai kome na Scheveningen di nan, mi a bai dal un komí. A kere pa bai na Meinegen. No. Mi a bai ami ku ami ku. Gion ke men el a saka un kantika. Si mi keda Nijmegen. Awor un guy a kant'é mand'é video, e guy ta kanta Mijnegen. Ay Dios tata. Pero con tal cu Ba bai Scheveningen. Ma bai dal un comida un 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 churrasqueria nan come un che un che rodizio nei cu tin y nan na Scheveningen lugar hermano un grupo di homber macan ta bebe despues di un rato tur a lanta den un lugar brasilero ta nan a cuminsa toca un cantica y nan Nan ku nan ta meña otro. Mi di, Nah, ta p'esei nan ta minga lei nan aki. Makamba no pasa bèrgwensa. Roman, José ta den ki ba, den ki restaurant ba bai? No, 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 no. Ey, mira Scheveningen, mira bo bafi Pero bo no wak e nomber di restaurant ba bai. Ta tur na color, rainbow color. Brasilero ta, brother. Con un con na rainbow color. No, no, e bou tu kota. Bo ripara ta homber so tin den. Ey nan tu kota, no, ta tin moe dan. Pero ey nan ta, nan ta lubida ku nan tin mohe. Anto nan bebe, ma cama homber tin bia, ora nan bebe nan ta lubida cu nan tin muhe, nan ta cuminsa meña nan mes. Se le moja la canoa. Awel, kere, ta pesey nan bin e ley na Hulanda, pasobra bo ta mira con e marinero tin bia ora nan bebe nan ta cuminsa haci koffie sla nan cu nan, homber cu homber nan bebe, awel nan ta cuminsa frega riba otro, awel asina ta. Awel esaki na Hulanda e rubianonan, nos rubianonan cu ta studiando, cu ta trahando na Hulanda, E zomer carnaval a manda bisa bosnan si tin meñamento por favor meña na cas prome cu bo bay parada. Ora bo bay parada bo debe para den houding nechi anto cu un tiki espacio bo por pone entre e hende homber cu e hende muher. Baila riba e ritmo di Los Laga Bay cu Robo Shandor. Bo ta Baila como ne. suave riba e tumba su sta. Ke men mi amigo Gion, Gion ta na Hulanda, Gion bo tin bay wak kico bo ta toca pa e hendenan no bay meña otro pena la bida bo bay toca Buk sak bai piki, buk sak bai piki, paso si e hendenan klapa tra e otro, polis ta bin ku duna nan but. I para bo kantika. Para bo kantika. Ta unda e koki hende ki ta pensa e koki ta komprende. Awor parse ku nan ka men Darren tambe ta pensando riba e koki. Pero ora Darren, no mai. ora bai punta su man drechi, ku ta mevrouw Nicolaas. Si ta ok, aparentemente el a hay un cara zuur. Un negatief advies. Un negatief advies di su secretaria. Su personal assistant. E juffrouw ei e bai un sindicato, derde keer na Pero werk. ta sera bo derde. Ta sera bo derde. 24 shete, 24 ta bati bo den pick-up. E e mucho muher ta su PA, su personal assistant. Ki ora bo yega der, e ta mete ei, ke men. En todo caso. Pero yori e na Aruba en todo caso no tin e ley ei ainda di no mag meña den parada di carnaval. Na Hulanda si. Awo esei mi ke splica, nos mester ser un tiki mas ke hulandesnan. Nos tin ku stop di bringa ku nan. Nos ta fia nan placa pero nos ta bringa ku nan. Pero nos tin ku bisa nan, Lieve Makamba, ora abo bin Aruba bo bin dal bo huppelen, nos ta kant'é, nos ta bail'é ku bo. Awor ora Gion dal un buk sak bai piki, bo tin ku tum'é tambe di nos no, mi ke men kultuur, kultuur ta samen. Bo ta papia di buk sak tuma. No, buk sak bai piki e kantika yama. Si, pero bo tin ku tum'é di nos tambe. Claro, pasobra nos a tuma su huppelen, bo ta kòrda Makamba ken, meneer Reinier ta pia den laira ta ta toka ku huppelen, anos un zundra, anos un bin ku un lei, e tempu di komisario di polis, pa kolmo ta Jan van der Straten tambe, e bin ku un lei bisa tene ta prohibí pa huppel den parada di karnaval na Aruba. E ta por. Awor nos ta, e ta nos kultura ta, nos kantikanan. Gion, huntu ku kome su su ruman hòmber si Tai, su bon bròder. Su gai kabei ros. E gai kabei ros. Ku ta banda di E gai Gion e gai ki Tai a tiña su kabei ros promé ku Barbie sali. Ke men e ta tin un vishon. Fe tempu kabei ta un Ken. E ta tin un vishon ku e ke ta un Ken. Anto el a tiña e kabei ros. Anto nan ta kanta, Buk sak bai piki! Awo nan ke. Nan ke awo Gion, ami ta kere bo di ku dale kantika e himno mes. E dale gewoon ta mi hendenan. Den ta mi hendenan bo ta hinka e buk sak bai piki pero bisa nan no klaba tras di otro. Dis buk bo so. No laga niun hende wanta bo ora bo ta buk. Bo ta komprende? Tur esei tin den e parada di Rotterdam. Karnaval di Rotterdam e djasabra aki proksimo. Mi amigo, mi amigo Fanchi di ku mi, e di ku mi Speed. Tempo ya na ons kroegje tabata hasi mes kos nan ta hasi. Ah, bera, bera. Riba ta Django. Django! Django! Django ta bibi den. Hulanda. Django na Hulanda. Django, Django tambe si como bai baila na, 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 na zomercarnaval. Django Simmons. E tabata handle e lugar i banda Ons na kroegje. ons kroegje. Na kaminda tempo tambe e, e makamba ta bebe anto ta, nan ta buk sak bai piki. Na Hulandes. Pero esei te eshonan. Anto e ora bo mesa na Hulanda nan a stop ku Zwarte Piet. Nan Aruba nan aplik'é. Awor ta estoy meña na Hulanda, probablemente na Aruba bo meña mas tampoco. Ke men tur kos ku lo pasa na Hulanda, nan ta ko. E nan ta disidí ku aki na Aruba tambe nan ta aplik'é. De politiek di Hulanda so nan no ta apliká na Aruba. Nan ke dirigí Aruba su politiek sí, pero nan tambe ta bruha e abounan. Enton Nan einan. gobièrnu, nan gobièrnu tambe ka bin kai. Ke men tin biaha hulandesnan ta wak Aruba manda ya kon Aruba ben de Antillen, Caribisch Nederland ku kinan politiek, kiko politiek aki mi ke men nos tin nos nos keskesnan ku avp ku mep ku tur e partidonan. Pero meneer Rutte, abo tambe tin bo keskes y a banda. Ta bo gobierno a cay ey. Ata bo demissionario ho. Ata van Huffelen no por huppel pasobra nan a bin cu Turkverbod. Ke men, boso tambe tin boso cos. Nos tambe tin nos cos, anto nos tin cu biba hunto. Comprende otro. Nos tin cu comprende Ku bosnan atardi ta kome broodje kroket ku keshi i bosnan tin ku komprondé ku Ku aki akinan nos banda ta dar un bon porchòp. i nos ta dar un sako ku e ko bon hasá ku su Johnny cake den dje. Bo ta komprondé? I segun bo kome, bo lep ta keda lumbra na zeta. Asina ku ta bai na Aruba. Boso tin boso boso tin boso kultura, anos tin nos kultura. Bo ta komprondé? Ke men i i asina nos tin ku biba. Anto nos tin ku komprondé otro. Ai abou fin di aña boso ta kome boso oliedrol, despensa, boso oliebol. Aki nan Haring, Aruba, haring tambe. Haring tambe, koni. Wel, aki nan Aruba nos ta saboreá nos ayaka venezolano fin di aña. Ku tambe ta baha bon. Ku tambe ta baha bon. A bira un or mas 31 minuut. Shownan promé ku mi bai den un entrevista importante aki nan, pasobra na Aruba aparentemente tin hende ku Anyway, mi ta splika bo djis aki. Pero promé ku mi bai nan, mi tin un bon notisia tambe pa bosnan. ABC Tours a wòrdu selekshoná un biaha mas dor di Travelers Choice Award 2023 den e tòp atrakshonnan turístiko na nivel mundial. Bèn chèk e potretnan. Ok, e kompania lokal i di doñonan netamente arubiano, esta ABC Tours, un biaha mas tin e honor di anunsiá ku nan a wòrdu selekshoná dor di Travelers Choice Award 2023 di Trip Advisor den kuater kategoria pa loke ta e Best of the Best. top experience rond mundo y den Caribe. Esaki pa di tres biaha caba nan ta otorga e premio Traveler's Choice Best of the Best na experiencianan y atraccionnan cu un volumen halto di reviews y opinionnan di e usuarionan cu ta surpasa e promedio premira durante un periodo di 12 luna. Cada ganador a supera standardnan riguroso di confiansa y seguridad. Ménos di 1% di 8 miyon di esnan menshoná den e lista di TripAdvisors ta wòrdu galardoná ku e premio Best of the Best, lokual ta signifiká e nivel di mas haltu di ekselensia den biahenan. Pa motibu aki, ABC Tours ta hopi orguyoso di por duna di konosé ku nan a wòrdu selekshoná den e siguiente kategorianan: Top Overall Experience World, aki resultá ku Aruba a lusi un biaha mas dor di skohe ABC Tours den e ranking mundial den e posishon number 19. Island Ultimate Jeep Safari in Aruba, ABC Tours a resultá number 2 den Caribe ku su unique tour off-road four-wheel drive na e atrakshonnan prinsipal di e isla. 3. Family Friendly Experience World, esaki ta demostrá un biaha mas ku ABC Tours ta bolbe resaltá den loke ta eksperensianan pa famia i amigunan den posishon number 4 ku su Aruba Natural Pool and Indian Cave Safari. E Bucket List Experience World a otorgá e posishon number 5, demostrando ku ABC Tours por ofresé aktividatnan úniko ku ta bira rekuerdonan inolvidabel pa resto di bida. Den un mundu aktual kaminda ku kada review di turista ku bishitá Aruba por laga un impakto grandi atras, e resultadonan aki ta demostrá ku Aruba ta sigui ofresé un produkto eksepshonal di kalidat halto riba merkado internashonal. Mester menshoná ku e promé premionan ku ABC Tours a risibí di TripAdvisor tabata na 2019. For di e momento ei, gerensia di ABC Tours a kuminsá pone mas énfasis pa mehorá servisio, kalidat, trese medida di seguridat mas presiso, mas atenshon pa naturalesa i medio ambiente, kombiná ku un wow factor ku ta diferensiá nan for di otro tournan similar rònt mundu. Loke kuminsá komo un negoshi lokal di tres persona na 1995, awe ta un ehèmpel bibu di kon nos arubianonan por triunfá na nivel mundial i ta hasi un aporte grandi na Aruba komo produkto turístiko. Ku mas di 25 aña di eksperiensia, ABC Tours and Attractions ta demostrá ku e invershon i desaroyo kontinuo den transkurso di añanan kombiná ku e esfuerso di e ekipo kompleto ta duna su fruto i ta trese hopi mas logro pa selebrá. Un pabien na ABC Tours un biaha mas ku e logro. Esaki di tres biaha, ke men di tres biaha ta nifiká ku boso a keda ku e korona tambe. Pasobra despues di tres biaha sigui, bosonan ta heredá e korona komo e rei di tur na Aruba. Un biaha mas, hopi pabien i no na bosnan so komo ku ta manehá e lugá, pero tambe na empleadonan ku ta hasi tur nan esfuerso pa asina duna e kompania un un push di tal forma ku nan ta haya reviewnan asina bunita ku ta hiba nan tambe na un logro eksitoso asina importante rekonosí internashonalmente. Un biaha mas, pabien. Real Deal ta dia 5 di ougùstùs. Mi tin algun informashon pa bosnan awe riba Real Deal, ya, Real Deal, ku ta lo siguiente. Mi kier a bisa bosnan ku ta bai tin un drivers meeting djaweps 27 di yüli. Skucha bon, djaweps 27 di yüli na Palo Marga ta bai tin un drivers meeting di 8 or pa 9 or di i bo por wak riba e Facebook page tambe di Destroyer Racing. Kòrda bon, ta bai tin, ta bai tin riba Facebook tambe. Drivers Meeting, Facebook Live di Destroyer Racing, djaweps 27 di juli 2023, e ta bai ta na Palo Marga, e ta bai ta di 8 or pa 9 or, esaki ta den konekshon ku e Real Deal di 5 di augustus na Palo Marga, i tambe e ta bai ta tambe dia 3 ta bai tin e show, ta bai tin tambe na na Double Down Sports Bar na Eagle, pabou ya, e ta bai ta. Asina ta ku sa prepará, ta bai tin kos grandi ku e aña aki ku e Real Deal dia 5 di augustus ku show dia 3 di augustus tambe. E dia sinku ta na Palo Marga. Djesunor porta ta habri, un nor show ta kuminsá. Ta bini Demolition Derby, kareda, show di brommer, show di outo, hopi kos ta bai tin pa e muchanan i grandi. Sinku eldo pa mucha, bintisinku eldo pa adulto. Asina ta wak pa ora e kacha banchanan sali, bo kumpra di bo trempan. I ta bai tin like and share tambe na na den enfoke, djabiana wou, djabiana otro siman tambe. Meskos mi kier a bisa bo tambe ku komedia di Pachi de Mont ticketnan ta bayendo manera pan kayente. Ora bo yega na Cetco Boulevard, Cetco Esoville, bo ta bisa nan mi kier karchi di dia diesnuebe of mi kier karchi di dia binti di augustus di e komedia di Pachi Damon. E komedia yama Tata di Kriansa. E ta bin Aruba diesnuebe i binti di augustus, anto e ta bai ta den Kas di Kultura, Cetco Boulevard, Cetco Esoville. Ta bende bo bo ticketnan. A tiki pa bo. Deal. Dia sinku di augustus na Palo Marga, un tabla ta bai rementá na momentu ku bo bai haña Match Race pa saka afó ken ta ken di bèrdat, Drift Tandem Competition al estilo pelíkula, anto pa rementé, explotate, de lug'é Demolition Derby. Dia tres di augustus ta e úniko dia di inskripshon kombiná ku Car and Bike Show na Double Down Sports Bar and Grill. Anto, djasabra porta ta abri dies unor pa unor en punto. Nos ranka sali. Entrada ta únikamente bintisinku florin pa adulto i mucha te ku diesdos aña sinku florin. Manera semper, mas ku 8000 florin na plaka cash di premio. Anto direktamente for di Kòrsou, e ruman di Jason G. MC Monte, the real deal, e koe berdad sua. Kens tu eres? Wapa bo te ruman, konta si perde fiesta ki dushi sua. Comedia, comedia, comedia di berdad cu Pachi Damon y su elenco ta na Aruba djasabra diesnuebe y djadumingo binti di augustus cu e comedia Tata di Crianza, un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Busca bo ticket awe mes na Citgo Boulevard y Citgo Essoville pa bo ta den e comedia di Pachi Dabun dia diesnuebe òf binti di augustus den Cas di Cultura. Un comedia basá riba echonan real. Un tata di criansa ke laga su yu di criansa pasa pa loco y riba dje hinca otro muher den cas y laga e yu kere cu ta spirito ta mirando. Cos ta bay asina leu cu nan ta bay un cas di bruheria pa hiba e mucha. Pa final e berdad sali na cla. Bin bo tambe wak y haña sa con e desenlace final ta despues di e consulta di e bruho den Cas di Cultura. Bo tin cu bin wak e pa bo mes, anto na harimento te lora bou. Bo por perde e comedia aki. Bay awo Citgo Boulevard y Citgo Essoville prome cu karchi caba mes co cu biaha pasa. Bisa nan cu bo ke karchi di comedia di Tata di Crianza di Pachi Damon. Pa djasabra diesnuebe òf djadumingo binti di augustus pa únikamente 35 florin. Bin ku bo konofló, bo yerba di hole i bo kontra, ya ku e komedia aki ta star pa ocho or di anochi. Ambiente i harimentu den Kas di Kultura, diesnuebe i binti di augustus. Karchinan bayendo manera pan kayente, Setco Boulevard, Setco Essoville. Einan bo tin ku reservá di bo, pasobra bia pasá hopi hende keda afó. Nan a rabia, pero ya, bo a rabia, rabia ku bo mes, pasobra bo tin tempu awor pa bo buska bo ticket di komedia na tempu, pa bo tene warda nechi, pa ora ku Pachi Damon yega Aruba, pone bo hari, e ta un interkambio kultural humoristiko. Kòrsou ta bin Aruba, despues Aruba ta bin Kòrsou. Asina ta traha. Mientras tanto nos tin otro kosnan tambe ku nos tin di trese pa bosnan, pasobra shownan na Aruba ta tristu pa bisa, tin hopi hende ta stima nan kachó, Stima bestia, pero tin hopi hende ku ta kere ku djis buska un kachó i no kuid'é, bo ta un bon persona. No, tin hende ta mara kachó na kadena. Ami ta odia ku ei. Den solo, etsetera. Tin bia asta mi ta puntra nan si abo ke pa nan mara abo na kadena asina manera e kachó. Tin bia nan no ta gusta, pero esei ta realidat. Un kachó mester su espasio, un kachó mester por ta move lòs. Un kachó ora bo tum'é e mester ta parti di bo famia. Ku ora bo habri porta di kas e tambe por drenta bai paden. Asina mester ta. So na kas asina ta. Ke men pa bo tin un bista i asina tin hopi hende na Aruba ku ta stima i kuida nan kachó i nan ta keiru ku nan kachó tambe tur dia. Na kas, e outo a bira manera Uber di kachó. Pasobra mainta mi kasá ta sali kore den bario ku dos, e ta bin bèk, otro dos ta subi, tambe ta bai. I atardi meun ko. Por ta dos hende na gasolin pa luna pèrdè, djis pa keiru kachó i nan ta kome ijskrim, galiña hòrná, tur kos. Nan ta come. Tin bia mi mes no ta come esei na cas, pero e cachornan si ta come. Pa bo tin un idea mas o menos con e bida di e cachornan na mi cas ta. Pero esei ta dor di mi casá mes. Na mi conta bo algo, poco tempo e cachor, un dje pitbullnan bira asina malo, malo, mi sa si un bestia pikia bafo algo, el a ahib'é, e veterinario a bisa e pone drumi. Mi di cu mi casá, no, no ta pone cachor drumi. Paso den pasado no a pone cachor drumi te awe e cu ta molestia mi. Anto mi di no, dia cu Dios tum'é, e ta bai. Awor mi casa ke ta traha e cachó, mi mester a bai Hulanda, mi a bai Colombia cubri un noticia, informacion, reunion cu ta tin, mi a bin bek Aruba, pa un dia, mi a yama un brother, mi a yama mi brother Andrew Rodriguez, mi di, hermano, bo sa mi ta bini Hulanda, anto mi cachó ta hopi malo, pero mi no ke mat'é, pasobra e no ta den mi. Pero bo ta haci un fabor, pasobra dor cu mi casa ta keda, mi ta bai un par di dia, mas cu un siman, si bo por koba un graf pa mi. E gaya koba e graf, mi di pa ora si kachó muri, mi no tei, djis bent'é den buraku tap'é. El a koba e graf, ata e graf ku bai nan ruman. Mi kasá ke ta maha e kachó, segun mi kasá ta orashon e ta hasi i orashon a yuda pa e kachó skapa. Awe e kachó ta bibito i koliando bon bon. Mi a topa ku e dòkter, e veterinario. E di ku mi, ey, bo kachó a muri no? Mi di, kachó a muri? Kachó ta bon bon sua. Pero sera e buraku bek. No, e buraku ta. Pa nan dera bo tin ruman. Pasobra e buraku ta frika. No, mi no ta fe den e buraku ei. Mi no ta fe den e buraku. E buraku ta frika, peligroso. E ta bon pa ladron, pasobra ora nan kore banda nan nan ta kai den e buraku. Pero anyhow, bo por tin un bista kon e kos ta bai, anto e kachó ta bon bon bek, brother. E e rion ta malo, nan di ku rion ta malo, kiko, anyhow, mi kasá bringa kuné, ku alué, ku kiko, ku ko. E ke mester hasi hopi orashon i kachó tei. I danki Dios e kachó tei i e ta bon bon. Pero nos ta bay papia awe ku un boluntario di Luna Foundation pasobra ta un dje fundashonnan ku ta traha ku alma i kuerpo pa rescue kachó. Sa poko di hendenan na Aruba ta tin hende sin bèrgwensa no. Poko di nan a benta un mama ku ocho yu den porta dje lugá. Yega nan haya e Ocho puppynan chikit asina aki ku ainda tin mester bebe pecho di e mama, mama i nan tambe. I pa bo kumsa kustumá ku e kachónan, ku e mama, pasobra e mama ta bentá den un lugá di ku bo e no sa. I pa me bo kustumá kuné bo tin ku es konfiansa ku e kone, pero finalmente den un siman e a dominé. E ta bon, e ta kontento awor, e ta kome, yunan tambe ta kome. Tin un boluntario ku a bai ku dos, tres djis pa tene nan kas pa kria e kachónan te ora nan kohe forsa bèk pasobra ta puppynan chikitu chikitu. I e konan ami ta haya ku ta konan hende hopi sin bèrgwensa ta hasi tipo di konan aki. Asina tin mas kachó mará na kadena ku ta wòrdu reskatá. Poko di nan rescue un pitbull masha bunita mes. Un monster, pero mal kuidá. Pero awor ke ta biniendo bèk e ta masha bunita mes. E ta un kachó ku ta bisa bo bo kore kas. Niun hende ta dentro? No, niun hende ta dentro, man. Kachó ta hopi bon. E ta mi brother tambe. E ta un mama si, no, e ta un mama. E ta kabi hayu, pero e ta, e ta, e ta, e ta hopi friendly. Awor, bo trat'é nechi, pero si bo tene será, e ta kohe rabia. Anto bo tene lòs, kachó ta biba ku bo. Pero Lelisa Trump tambe ta un boluntario. Bo ta boluntario tur kaminda tambe, Lelisa. Bo di para. Ah, esei ta bon. Pero konta nos, bo sta bezig ku Luna Foundation ku un kalender, un kalender spesial. Konta nos un tiki riba dje, kiko bo ke logra, etsetera, etsetera. Well Speed, Patrick tambe bon dia. Nos ta, nos mi ta bin awe den nomber di Luna Foundation, ku nos ke presenta na boso nos birthday kalender. Nos a lansa e birthday calendar aki ku e meta asina pa rekouda fondo pasobra manera bo mes ta splika awor ei tin hopi problema ku kachónan riba kaya i tambe hendenan ku tin kachó ku ta hasi nan bes ku nan pero finansieramente kasi nan no ta logra mas pa kuida nan kachó. Nos a bin e ta un idea ku bin di un rato pa otro nos a haña un link online ku ta ta tin mi sa si bo konosé Australian Fire Fighters Calendar esei ta e bomberonan di Australia ku ta post tur aña ta un calendar super popular. Don ta post ku kachónan pa asina hala atenshon pa e kousa. I den kombersashon ku Zoe mi a mustr'é e link aki i asina nos a bini e idea pa bin e ora ku un kalènder tambe pa Luna Foundation. Nos a buska diferente kabayero pa puntra nan si nan kier partisipá pa e kousa aki. I una bes ku nos tabata tin diesdos e kabayeronan aki, nos a kuminsá ku e photoshoot. Einanan nos tin un otro voluntario, Mirugia de Cuba. Anto Mirugia ta un professional photographer y el a dicidi tambe ke ta bay coopera pa asina nos por haci e kalender aki un realidad. Y si bo wak e kalender, nos tin diesdos cabayero, mi ta pasa lihe lihe riba djele. E luna di yanüari bo tin por ehèmpel e kachó Kai i bo tin meneer Jos Westerop. Jos ta un professional kite surfer i el a saka potrèt huntu ku Kai. Kai ta un kachó ku nos a haña riba kaya maltratá. Nan a maltrat'é ku machete den San Nicolas i Luna Foundation a bai busk'é. Ta esun ku su lomba ta ta ful habrí kòrtá. I awor ki bo wak e ta papachongo papachongo, el a kuminsá drecha, kabei ta krese bèk. Esei ta e trabou ku Luna ta hasi, rehabilitá kachónan. Hopi biaha esunnan bieu, maltratá, i eseinan ta esunnan ku nos ta tuma. Mi bai na febrüari, bo tin un otro ku tambe ta hopi konosí, esaki ta Ezra. Ezra wòrdu hañá den mondi. Ezra ta ta ful na sarna, nan a lag'é tirá pa muri. Anto e ta post huntu ku Egbert Lees. Egbert ta un IT'er i un biker. I e tambe ta join e kousa di. Bebe Lees, bo konosé? El a sal ku nos. Egbert Lees, si. Nos ta yam'é Bebe Lees. A Bebe, mi ta sa yam'é Bebe. Esei su ku bo tene un lef ok di? Si, si. El a bai ku nos den auto. E ta post dus ku Ezra. Ezra bo ta wak su kabei no ta krese nunka ful, pero e ta den super bon kondishon, e ta super bunita kachó na e momentunan aki. Na luna di mart bo tin Robbie Luachan. Robbie Luachan ta traha na un skol básiko na Nort, e ta handyman i e tambe bin ku e kousa el a join ku Daisy. Daisy ta un kachó muhé energétiko, super bunita. Nan a lag'é tirá na Luna Foundation, mará pafó, manera Spitz ta bisa tin biaha hende ta yega mara nan. I e ta ta na estado pa via di tur esaki el a asta pèrdè su puppiesnan. Pero awoki a oper'é i e ta kla ta buskando un doño tambe. Na luna di aprel nos tin Egmond Molina. Egmond ta konosí pa tres biaha gana Guinness World Book of Records. Egmond a post ku Monique. Monique tambe bin full na estado ku su puppiesnan. Dus asina por ta haña hopi biaha e tipo di kachon ke ta wòrdu tirá i Luna ta take care di nan. Na luna di mei nos tin Jaco Vroegop i su yu hòmber Victor. Jaco ta direktor di hospital di Aruba i e tambe ta kere den e kousa di luna. El a post ku un par di puppies. Así ku su yu ei? Sí, nos a wak wak aki nanan ku su yunan, ku su yu i e puppiesnan. So nos ta haña, aunke luna ta dediká na kachónan adulto maltratá i bieu, hopi biaha nos ta tuma tambe puppies pasobra no ta laga nan tirá den moni. Tin biaha nan ta asta tira nan ku nan navelstreng ainda. Dos tres siman bieu i asina ta purba skapa nan. Na luna di yüni nos tin un otro persona konosí tambe na e komunidat, esei ta Edwin Jacobs, direktor di SVB. Edwin a post ku Cosco. Cosco ta un kachó ku tin tres pia. Su doñonan ta ta stim'é, pero nan a hera, nan a pasa outo riba djele su pianan i asina ei no por hasi otro, pero Luna a tum'é over dje famia i awor ku e kachónan ta men dri poot, e tin tres pia, super happy, Kachó ta hyper, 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 hyper. bo yega einan e ta Bueno. te esun mas loko ku tur e otronan ku kuater pia. Siguiendo mi tin akinan e luna di yüli. Bo Luna amigo, di bo yüli ta amigo ta un di nos masha go. voluntario i hóbennan, esei ta Edwin. Gikion Ridderstap, e ta hunto tambe ku un otro puppy. Esaki ta un dje puppynan ku nan haña ku no por kana. Nan tin e swimmers syndrome, dus bo tin ku hasi terapia ku nan. Un a bai Merka kaba, anto un otro nos tin ainda ku ta bezig ku terapia pa ora ku e ta basta bon e tambe por bai Merka pa asina haña un mihó bida. I asina tambe nos ta por medio dje kalender i tambe nos ta promové pa hóbennan bira pues voluntario na Luna Foundation pa asina for di hóbennan kuminsá na sa kiko ta kuida i stima un kachó. Na luna di augustus nos tin Janny Cruz. Janny ta un architecto, e ta conoci pa. With Janny Cruz you never lose. Asina meo, Esey ta Janny, esey ta su Janny, moto Mister tempo di Jazzy, Canal Jazzy Nobenta. Gumi. Wel Janny tambe a post cu nos, e tambe a post cu algun puppy. Pa asina e ta steun e causa, e ta stima cacho masha hopi mes y e tambe kier a join nos. Na luna di september bo tin Dalton Konijn. Dalton ta yu di Zoe. Dalton ta hopi activo, ta yuda su mama mas tanto posibel tambe. Tur siman si a bin a bin mas dia, asina pa e por yuda tambe pa e kachónan wòrdu bon kuidá. E ta post ku Django. Django a wòrdu hañá mitá morto den mondi dor di algun kunukero i nan a trese el na Luna Foundation i awor ki bo wak Django, ama wak tempu el a yega. El a yega tur un kachó hostiná, yen rabia, brabo. Bo wak awoki super lief, full calmo y e ta hasta happy pasobra el a topa un chick cu yama Charlotte. E ta biba cu su chick den un kooi. Den kooi? E? Den, nan ta biba hunto pa bo sa. Anto e tambe ta wak un cambio completo di ora nan yega tur tur yen di rabia y miedo di hende y con conociendo ke trato cu nan ta haya na luna nan ta drecha bek y rehabilita pa asina pues por drenta bek den un famia un hende cu ke cuida nan. Na luna di òktober bo tin Santos, meneer Nommer ta bisa e ta esun ku nan haña banda di Santos i algun mucha di skol a hib'el e Luna Foundation. E ta hunto ku Picho Hosenloy, kende tambe ta un voluntario na Luna Foundation i e tambe ta pues zòrg pa nos bestianan. Na luna di novèmber bo tin Glenn Rock di web, e ta post ku Olive. Olive a bin for di e sentro di kontrol di kachó, yen di karpata ku purga. Awe bo wak, su lana ta bria, e ta yen di bida i e ta wardando pa bai su forever home. Luna di dezèmber nos tin meneer José Isebe ken ta bisti ful den su outfit di Pasco pa asina e post tambe ku puppies, dus e tambe ta un voluntario fiho na Luna Foundation. E ta loke nos mester hopi na Luna ta voluntario, awoki vooral ku ta temporada di Vakansi, bo ta haña ku tin poko hende. Nos tin praktikamente skeletons crew. Bo tin kasi 130 kachó awoki na Luna Foundation. Hopi bia ta tres te kuater voluntario bo ta haña einan ku ta bin. Bo ta bo por poop scoop, bo por limpia tereno, bo por baña kachó, bo por take care di puppies, bo por hasi trabounan tambe di mantenshon. Esei semper nos mester tin diferente proyektonan ta going on. Anto pues ora nos mester di voluntario, hendenan ku ta handy pa yuda nos sigui bai. Mane un proyekto ku nos tin awoki ta veterinario riba wiel. Dus ku hendenan por bin kas e ora i bin take care di bo kachónan. Bo tin tambe e hospital. Nos tin un nursery spesial pa mamanan ku nan yunan. Esei a keda kla, pero awoki bo tin e parti di hospital, e falta e parti di koriente pa asina e por funshoná. I asina poko poko bo ta hasi ku Luna Foundation tin tur e servisionan pa asina por take care. So ta. Kantidat di kachó tin einan. Poko tempu e pasá nos ta tin kasi 50 kachó, di kual kasi 30 ta puppies entre 4 pa 8 siman. Dus esei ta konan ku nos ta haña i semper bo mester pues pa Awor biniendo tin mas bek. 50. Si mi tin 80 pa 90 Awor tin kachó. mas. Mi tin, mi ta ta bezig ku e kalènder, mi tin un par di siman mi no a bai einan, pero mi sa ku Hopi, nos ta hopi. yen yen i dus esei ta e motibu ku nos a bin ku e kalènder aki. E kalènder ta solamente 25 florin òf 15 dòler i E plaka aki ta bai kompleto pa asina Luna por sigui ku su proyektonan. Nos a drùk awoki un kantidat pa kuminsá ku ta praktikamente sold out, pero loke nos ke hasi ta ku si bo kier e kalènder aki bo por reservá i ora bo reservá e ora ei bo ta hasié mas fásil tambe pasobra e ora ei nos ta bai pa drùk mas e ora e kostonan ta bin mas abou i asina bo ganashi pa asina bo por tin mas fondo Pa luna bo wòrdu kumplí, pa nos por wòrdu kumplí. Dus nos ta invitá boso pa bai riba e Facebook page di Luna Foundation, ta einan bo por reservá bo kalènder. Mane mi a splika awor ku spita ta un birthday kalènder, ke e no ta kaduká. Esei ta hopi importante, ke men bo ta gou haña e luna ku e fecha i asina bo ta pone e dianan pa bo no lubidá e kumpleañonan di bo sernan kerí. Hopi hende ta puntra pakiko hende hòmber so. Ya e ta basá, e idea ta basá riba e Australian Firefighter Calendar. Tambe nos a buska pues 12 kabayero atraktivo ku ta push e kousa ku Luna ta hasi pa nan post ku nos kachónan. E kalènder ta e promé di un serie di collector items ku nos ta bai tin. So e kalènder aki ta un collector item. Nos ta bai tin, nos tin dos tres proyekto mas pendiente ku ta mesun style ku esaki, dus keda pendiente pa nan. Nos tin par hopi interesante i tur ta ku e simpel meta pa yuda Luna Foundation rekoudá fondo pa por sigui ku nan trabounan. So manera boso sa tur Fundashon na Aruba, especialmente esnan ku ta traha ku bestia, tur ta struggle i esaki ta un dje Kuantu p'e? formanan. Esaki ta solamente 25 florin, 25 25 florin. dòler. Bo di, bo di, bo ta yudando kinan e kousa, ya, bo ta kumpra e kalender 25 florin, bo ta haya e kalender, e ta un birthday kalender i na mes momento bo ta bo ta tambe yuda Luna Foundation ku e kousa aki. I nan ta puntra asta si unda nan por haye na Hulanda. Nan ta puntra mi kinan, mi no sa. Bon, nos por mand'é ku hende Hulanda. Si nan reservá, nos tin, nos por perkurá pa nan yega pa nan. Esei no ta un problema. Nan tin ku djis bai riba e página di Luna Foundation via e message òf bou di e post kaminda bo ta wak nos ta hasi propaganda pa e kalènder. Einan nan por reservá i ta Por tuma kumpra un kaminda kontakto. spesífiko? Ablief? Por kumpra un No, kaminda? awor ku bo ta ñe seka seka mi, seka e modelonan, mi ta yama nan e kabayeronan e Ah, nan modelonan, tin? bo por haña Zoe, nan tin. Of si nan no tin me, nan por pidi mi ta zorg pa haña. Tin E un number ku nan kantidat por. ku nos a a a druk awoki ta un tiki limitá, pero p'esei nos ta hasié pa ora nos tin un kantidat mas grandi, ora nos por druk un tweede ronde di e e kalendernan. Pero nan por reservá i e ora nos ta take care pa e sosodé i nan hañ'el. Pero awoki bo ta haña serka mi, bo ta haña serka Zoe, bo ta haña serka e kabayeronan ku a modelá i bo por reservá tambe via Facebook. Ke men na modo di bisa, Si abo ke mira Edwin Jacobs lomba sunu, bo por wak riba Instagram tambe, pero si no bo ke wak ku un kachó, bo tin ku pone bo kalender na luna di yüni, June, na yüni. Anto si bo ta buskando mi amigo Yanni Cruz pa wak, Yanni Cruz you never lose! You never lose! Lomba sunu tambe ki augustus. Anto Jacob, Jacob vroeg op si ke men leu mai. El a skonde. En ta bin lomba su nu, be saka su pechu makamba, pero el dal su karson kòrá si. Anto e bo ta wak na mei. Rooie broek. Met su rooie broek. Anto esei ta na mei, mi brother bebe lees na februari, ke men asina aki bo ta bai. Cupido e ta ainana. Si, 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 e ta ku su barba. E gai ki tambe popular na San Nicolas aki, Egmond Molina. Egmond, three times. Ta tur na. Premio pa. Sí. Guinness World Book of Records. Ke men Strongman. Nos tin birthday diferente kalender. konosí, dus um, mi ta invitá tur hende pa um, buska nan kalender, reservá esaki i na mes momento ku bo tin algu ku ta un collector item, osea no ta kaduká, bo tin tambe ku bo ta kooperá ku Luna Foundation pa asina nan por sigui um, informá, eduká komunidat i yuda pa Pa hendenan sa kon pa deal ku loke ta e problema di kachónan riba kaya. Na e momentunan ki nos ta asina yen ku nos tin asta turtuga, tin porko tambe, tin konenchi, dus ta tur bestia ta pasa duru den e momentunan aki i Luna Foundation tin un par di nan tambe ku nos ta kuida. Pero e mas importante ta e parti di e kachónan pa asina nos por sigui duna nan e tratamentunan ku nan meresé i asina nan bira bon, rehabilitá i por bai Merka Pa haña un mihó bida i abòf, akinan tambe na Aruba hopi hende ta adoptá nan, esei ta e meta ku nos tin tambe. Mi no sa si bo tin Un numero kisas di telefòn, e un numero di telefòn. promo. Nos tin un promo si, pero nos por mustra bo Aruba. Prepará e promo pa mi. Pa asina nos laga bo wak e promo ku nan a traha tambe relashoná ku e kalender. Abo por yuda. Tene aki, laga mi splika bo un kos. E hende aki ta hasi un trabou inkreibel. Pa kuida kachó, hopi di nan ta bai afó tambe, pasobra na final esei ta intenshon pa e kastra nan, operá nan, i hendenan ku di Merka etsetera ta ta hopi di nan ta tuma e kachónan aki komo parti di nan famia den nan kas. I mester bisa ku ta pa dia, skucha mi bon, bo sa e saki kuminda bèrdè grandi asina aki. Ku bo ta kumpra pa shen heldo mas o menos ta kosta. Awel dos dje sakonan ei ta bai pa dia pa motibu di kuida kachónan ku doñonan ta iresponsabel ku nan i nan ta end up na Luna Foundation i dos sako dje grandi ei pa dia. Si abo tambe. Kier yuda tin biaha ku saku di kuminda. Por ta un luna bo ta bisa oke mi ta bai regalá Luna Foundation un sak di kuminda di esun grandi. Esei ta e sak di kuminda ei no ta wanta un luna, e ta wanta un dia pasobra ta dos dje grandi bèrnan ei grandi. Kon yama kon yama e kuminda atrobe? Chow dog chow. E sai mos grandi nei awel esei i kada biaha ora trae kuminda nei ta mix tambe ku mini bleki den nan pa prepara e kuminda pa Tur e kachónan riba shen kachó awor aki tin riba shen kachó puppy tur mester haya nan kuminda i esnan ku ta hasi trabou einan ta boluntarionan nan tin hopi pasenshi pa tur dia handle ku e kachónan ei nan ta sali for e kas nan ta nan ta sali for e Luna Foundation uitgeput manera nan ta bisa kansa kansa pa motibu di di e trabounan ku nan ta hasi pa kuida e kachónan aki pa motibu di hendenan ku tin bia ta iresponsabel anto sa tin asta kachónan Di edat haltu kaba ku ta einan tambe i tambe ta haña nan kuido, nan e kachónan, nan ta bisa nan kachónan bieu kaba, ku nan ta keda einan i nan ta happy einan, i tur dia nan ta laba nan houlanan, houla ta wòrdu labá tur dia, tur dia nan ta lanta e sushi, laba e houla, pone awa fresco i nan kuminda tambe nan ta haya tur dia. Ke men a ta e promo pa bo mes mira un ratu kinan ku di luna i e kalender, e birthday kalender ku nan introdusí. Ke mester esaki ta mas o menos y si bo ke yama bo ke yuda kumpra un kalender bo e kousa bo tin bo tin bo kalender e ora bo birthday kalender y bo ta yuda ke kousa tambe bo por yama tin un dos number ku bo por yama y nan ta bai delivery pa bo. WhatsApp nan. Of bo por WhatsApp of yama ta di mi mes, dus Lelicia Tromp, e ta 5929339. Durante ora di oficina so si. Ta proteha mi ho. Y bo tin tambe e number di Mirugia de Cuba, esei ta 593 1039. Dus bo por yama ami na 5929339 of Mirugia na 593 1039. Nos ta percura pa boso haya boso birthday calendar di Luna Foundation. Boso por WhatsApp tambe, no ta problema. Ja. Elisa hopi danki y um, sa nos tin hende que wak portret que con Di di, di cachona. cachona pero eh, bo tin naya? Sí, Benny tin tocó. Ha? Be Ah, Benny, no chiquito? Ok, bo. Benny tiro fijo. Alright. Eh, Wel ora danki pa tei y eh, ban spera ku eh, pueblo sa di yuda tambe den e causa bonita aki pa asina sigui um, cuida cachonan di hendenan irresponsabel ku um, ariba nos isla. Esei te. Tin bia polis ta wòrdu yamá tambe, tin bia pasobra polisnan ta bai pa kasonan. Pero bo laga e nan wak. Abo por mustra nan Bo por ku mir'é, kamera. bo por mir'é kinan. Esaki ta e e kalender. Wak Bo pa kinan. hennan por wak e formato, kaminda bo por wak dus e potret i abou bo ta haña Abou e bo ta marka fecha bo ku hennan por fechanan. marka e kumpleañonan dje hendenan. Kaminda diferente tin. E ta un dòbel kalender, dus banda banda bo por us'el. Nechi. Masha nice mes e ta. Ta Ezra. Ke men esei te. Bo ta wak e. I kumpra un. Tuma kontakto ku nan, nomber a wòrdu menshoná, bo por ripití un bia mas e number di telefòn, sinku. 5929339, esei ta di mi, i bo tin 593 1039, esei ta di Mirugia de Cuba. Hopi bon. Danki pa tei Lelicia y exito cu bos trabou hunto cu Luna Foundation, hunto cu e demas boluntarionan cu tambe diariamente tin un team ta drenta pa asina duna e cachornan cuminda, haci limpi. Bon ta conta cu bo tambe ta forma parti dje team, bo ta yuda. Speed no ke bisa, pero e ta haci tambe su parti pa coopera, mainta trempan trempan pa asina e cachornan ta Well taken care of. Sí, sí, nan ta cuida bo tambe, cachonan ta un amor. Ora nan custuma cu bo, e ta un amor. Asina mes, asina mes, nan ta contento ora nan wak bo tur dia. Danki pa tei, y tur cos bon. Esey ta Lelisa Tromp, tambe ta un boluntario, mi casá tambe ta traha, e tambe ta yuda tur ora, e ta muri pa cachonan cu ta malo riba caya, e ta atende cu nan, hunto cu mi Rugi, nan ta sali, nan ta kico, bay duna cacho cuminda riba caya, despues ta bay Luna Foundation, mi sa awe el a bay, segun mi lo bisa mi ta bay awe. Ke men awe mester a bai tambe pa yuda, el a bisa mi ta bai awe, ke men asina ta. Yen hende ta yuda i esei ta bunita, esei ta bunita. Danki i tur kos bon i éksito. Shor, nos ta bai kontinuá ku mas informashon. E kampion ta habrí ainda, bo bai na kareda, ainda bo por haya poko dorau, mahi-mahi, tambe piská kòrá di plato i tambe pikuda. Bo tin ku bai trempan pasobra e ta e ta bai kaba, anto e ora ei probechá awe ku tin ainda pa bo haya bo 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 piská. Tambe SVB ta partisipá ku na tur esnan ku ta kobra penshun AOV, AOW, ku loonopgave di aña 2022 a wòrdu gepost i lo ta yegando na otro den e próksimo dianan. Penshonadonan ku ta hasi uso di e servisio digital Mi Penshun por print e loonopgave, subi na e wèpsait www.svbaruba.org, drenta den e portal di Mi Penshun, download Download e loonopgave y print. Pa mas informacion, bay na e email tambe, bo mand'é via email na pensioenen at svbaruba.org. Ok, of yama of WhatsApp nan na 527 27 55. Pensionadonan, atencion, e ke participacion di SVB aki ku ta importante pa bo sa. Tambe candle oil, e azeta butter kòrá tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Wak pa bo tambe tin bo azeta di candle oil pasobra ta e mihó azeta ku tin pa motor di outo, pa transmission, two stroke, motor di boto, etc. Clean Wheels ta keda riba LG Smith Boulevard, net tegenover di Citgo Boulevard. I nan tin pa bo, nan ta laba outo, skume kompleto i tambe ademas di laba outo, nan ta laba paden di outo tambe, e sientonan i e tapijtnan. Shete, 36, 91, 91. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi, dos, tres i kuater sifra. Esei ta e numbernan di Bekwil Lottery ta kumpra bo katochi, gana ku premionan gordo gordo di Bekwil. Ecotec. Ecotech tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di servisio di Ecotech. Taco Bell, kòrda bon ku tur djamars ta Taco Tuesday. I awor den fakansi muchanan ta kontentu, grandinan tambe ta kontentu. E fast food di mas barato na Aruba ku e chalupa, ke hard taco, soft taco, fiesta fry supreme, ke quesadilla, burrito, yega pasobra nan ta habri tur dia pa sirbi e pueblo di Aruba di na Santa Cruz. Ku drive-thru, patras di korte na Kinikini Building i tambe riba Sasaki. Autocar ta bende bo outonan di koriente, outonan eléktriko, step eléktriko, bisikleta eléktriko, scooter eléktriko, outonan pa famia tambe Changan, outonan SUV. Tur e outonan aki bo ta haya i nos ta sera un deal pa bo kompleto. Esei ta Autocar ku ta warda riba bo. Primito pest control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Bo tin problema ku kakalaka, furminga, raton, djaka? Yama e dòkternan, yama e raton matadó i nan ta yega. 588 4000. Esei ta e number di telefòn. Nos tin un kiosko na Dakota ku tambe ta kla pa atendé ku bo. Restaurantnan di Wine and Dine ta dushi lugá pa kome, kuminsando na Surfside Beach Bar, sintá kanti awe, saboreá un cocktail i tambe un kushina tambe nan tin pa bo, pa bo kome algo i disfrutá di e baha di solo entre otro òf durante e dia tambe pasa ratonan dushi na Wine and Dine su restaurantnan. Meskos mi kier rekordá bo tambe riba ke pasa. Bo tin akinan tambe Café de Plaza, si bo ke bai na e area turistico, bo tin Fishes and More, bo tin tambe ademas di Fishes and More, bo tin Salt and Pepper, mescos mi kier a bisa bo tambe cu si bo bai mas banda di Mumba, bo ta haya desayuno, almuerzo, ambiente anochi, tambe Hadicurari. Tur esei ta restaurante di Wine and Dine pa bo saborea bo cuminda. Dental Solution, Kinan ta caminda cu bo mester bay pa nan haci fur un examen di bo dentadura. Anto caminda cu bo tin cu haci ahustenan, corona di porcelana, implante y tambe un panoramico 3D panoramic tambe nos ta hacié pa bo y Ernesto Bermudez y su team ta cla pa duna bo djentenan un drecha Completo. Esey ta keda na Piedra Plat, eynan Dental Solution ta situa. Airtec tin bo airco pa bo, esey ta keda net net patras di Arcoiris Kleuterschool, Curiestraat dos. Number di telefon 583 9944 pa bo airconan na playa bo ta bin cumpre. Bo ta kumpra tambe e loke bo mester pa drecha bo dryer, bo wasmachine, bo stof, bo frishider, bo airco. Nos tin tur loke bo mester aya na Airtec. Tin un tremendo servisio tambe. Apex, Cement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. Esei ta e cement empaketá na Aruba, mas fresco no por ta. Tambe blòk i paver santo nos tene pa bo na Apex. Barcadera, einan nos ta situá. Bo ke un servisio di bode, proof of delivery, entrega inmediato? Hasi uso di servisio di Post Aruba NV. ku tin e servisio di kurir, servisio di bode ku tambe ku proof of delivery, 592 08 04 ta e numero di telefon. I Blossoms tambe ta ei pa bo. Blossoms ta warda bo pa bo kome dushi despues di sinkor. Nos ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba. No lubida, esei ta Blossoms. I kòrda bon tambe ku a habri den Weststraat Futura Diamonds Jewelry. Na dilanti pará di bus ta Playa. Nan ta eksklusivo den Lab Grown Diamond òf CVD. Chemical Vapor Deposition, Diamante ku ta bria mas, ku kolor ekselente sin ningun inklushon aden. Bo ta haya tambe inkorporá den oro gel, oro blanko, paso Futura Diamonds tin e mihó prijsnan tambe pa e lokalnan ku un leo i pen i plan atraktivo. Si ta kasamento, si ta komprometé ku e amor di bo bida, konfirmashon, komunion, boutiso, awèl un regalo spesial pa matrimonio, Awel, esaki ta kaminda ku bo ta haya e loke bo mester. Na un biaha mas na Futura Diamond Jewelry, number di telefon 592 8723, Westra 13, Unit 105. Gloria tambe ta habrí i ta kla pa duna bo e servisio bou di un dak di pa bo wak movie. Bo wak bo sini, ya. Bo wak bo Barbie aya na Gloria. Bo por bai tambe come prome ke sei na Olive Garden. Di un video nan tambe wou. Di un video? Di Gloria. Di Gloria, Di Gloria. Well, prepare pa mi. So, oki bo por bestel kon. Si. Bo por bestel, nan mete bin deliver of bo ta bestel, bo por buske. Curbside pafó. Well, E bo ta bafa e auto, bo ta keda den auto. Prepara e video pa mi, pasobra pueblo mester wak. Den auto bo ta pasa buska bo koffie di Starbucks of bo ta buska bo kumina di PF Chang of di. Nan ta mete esei pafó bo? Si, kende lugar italiano ei? Olive Garden. Olive Garden, ruman. Sizzle. Ta lugar di Michelle ku Sharin. Michelle, Michelle ku Sharin. Dos ruman muher. Ayer nan a bai nan por a paga pasobra problema ku karchi banko. Na rabia. Na rabia. Pa nan come si. Te kere nan laba tayo ayer. Sharin Rasmijn ku Michelle Rasmijn a laba tayo ayer na Olive Garden paso nan karchi no a pasa. Pero No ta Michelle- paso e no tin plaka. Pero no, polis anda anda cobra fe dia 20 gao, mesa. Prome pa cobra. Eh, pero eh, Michelle, awo bon di no di bai sinti den ma. Bo por bai online, I riba patruya bestel. bo ta pasa, Woo! Bo ta pasa den bo patruya wagen, pop pop, pop pop, nan ta bin pafó trese. Of nan ta bin ku nan motorcycle di koriente trese pa bo te na wari polis di playa. Kua ta Asina bo por kobra. motorcycle di koriente? Motorcycle di koriente, no? Ta komo te el e-bike, ta kon? Pero mira aki. Gloria, Gloria Eats. Asina e yama, Gloria Eats. Pa bo sa, pasa nan, nan ta yuda bo mesora ei mes ku bo auto. Style, drive thru style. Esei ta na Gloria. Shownan, prome ku mi sigui, un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama nan un seis sinku pa nan dokumentá e aksidente. Un trabou importante nan ta hasi pa e proseso di bo seguro kana mas rápido ora bo ke drecha bo vehíkulo. P'esei yama nan un seis sinku si bo ta envolví den un aksidente riba kaya. Si abo tin problema ku ladronisia i den bo bario etsetera, wèl shownan laga Smart System Security instalá alarma, instalá kamera di seguridat. Ta masha importante awendia kamera di seguridat na bo kas. Sí, anto un pa kaminda tambe. E esei ta Smart System Security ku tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora tambe. A to Z! Roof and Home Restoration, esaki ta e dòkternan di drecha dak, e kampionnan di drecha dak. Esei ta A to Z Roof and Home Restorations. Nan ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. 741 48 dies, 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Atco Heavy Equipment, si bo mester move container, si bo mester rosa tereno, basha edificio abou pa nan lanta tur kos bai kuné, Atco Heavy Equipment ta hasi trabou ki pa bo. I si bo mester un stul pa bo sinta oranan largu na bo desk, anto e ora ei mi ta konseha bo, mi ta konseha bo pa bo bai na Office Systems bai buska bo sit on desk. Sit on desk di Office Systems ta warda riba bo. I tambe pa edukadornan buska bo material pa aña skolar nobo na Office Systems Aruba. Tambe tur kos pa ofisina nos tin nan pa bo na Office Systems Aruba. Un servisio Hopi amabel ta nin pa nan tin pa bo tambe. Carquest ta kaminda bo ta kumpra tur loke bo mester pa service bo auto, bo oil filter, fuel filter, air filter, wiper, tapijt pa auto, pito, bombiyo. Carquest tene pa bo. I si bo mester piesa pa bo auto pasobra na rua bo no ta haya, e ora mi ta konseha bo bishita Carquest un rato, bishita Carquest pasobra nan ta ordi piesa pa bo i ora bo yega na ora ku e piesa yega bo ke kore ta subi kaminda bek. Si bo ta bai biaha shownan, mi kier avisa bo ku Fast Ticketing Branch ta kla pa yuda bo pa bende bo un ticket pa bo bai biaha. Fast Ticketing Branch ta situa riba Eddie Smith Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard, anto e servisio di nan ta tremendo pa bende bo e ticket pa bo bai biaha kaminda ku bo kier pa kualker aerolínea ku bo kier. I si bo tin karga pa manda di Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel pasobra Fast Delivery ta handle esaki pa bo ku un avion ku nan tin. Ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. E ta un Inter Island Express. Eco Gas tin bo bòter di gas. E ta keda na tanki Flip. Pasa drive thru, kaminda ofisina di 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 Apex ta, tin un drive thru no. Bo ta paka na bentana, bai patras, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo limpi limpi bo bai kuné. Esei ta e servisio di Eco Gas. I si bo mester gas komersial pasobra bo ta hasi uso di hopi gas, bo tin un apartament, bo tin kiko, bo ta hasi kuminda, awel e ora ei bo por hasi uso di e gas komersial ku nan tin. Nan ta instalá un tanki, 592. 7292 ta e number di telefon y nan ta bin yena e gas segun e necesidad. Bo sa cu wak e video caminda hende ta benta sushi pa mi. Den Williamstraat tin un hende cu ta hunga sabi. Wak, tin companianan manera den e caso aki Ecotec cu si a, esey no, e otro no. E si abo, si abo ta un hende e ku ta hasi uso, no esei tampoko ruman. E ta un video ta ku bo ta mira un outo ta bai ku ta benta sushi den den ku. Wak den otro video nan abou ku ku tin. Wak den esei nan, wak den esei, no no mi ariba mi ariba. Den esei wak nan. No esei no. Oke bai buska e papa anto, bo di hasi aki. Esei te. Esei na te, sí. Ok, wak kiko a pasa aki? Tur dos video nos tin ku pone. Esei tur a bai. Pone otro, otro promé. Um, na Williamstraat, ku ta keda kinan bani Aruba Juniors pa bou ni, tin un persona ta hasiendo trabounan di konstrukshon na su kas. Anto nan a hür un baki pa asina i e kompania ta bisa bo, mi ta pone un baki pa bo. Pero si bo benta solamente material di construccion den dje, bloki, tur loke bo kibra di muraya ke koni, anto bo benta nan den baki, e mi nos no ta cobra p'e, pasobra nos ta recycle e material ei ku bo a benta den baki. Pero na momento ku bo benta kualke kos ku no ta material di construccion, bo ta contamina e sushi, anto esei ta nifica ku nan bo tin ku bai paga p'e baki. Anto e ora konsientemente esnan ku ta hasi trabou di konstrukshon ta pone e video drai no, bo tene para un kaminda, ta riba briefs. Mi ta mira bo vishon, ah si, tin bo vishon. Zoom un tiki pa mi pasobra mi tin ku mester wak e hendenan. Anto e vèn aki, kòrda bon, e hendenan aki ta bezig ta traha hasiendo trabou di konstrukshon, anto nan a hür un baki, pone den nan tereno òf riba dilanti kas pa nan benta material di konstrukshon pa e kompania bin kohe. Den forma gratuito nan no ta cobra p'e baki. Si no bo tin cu paga un par di shen florin p'e baki. Pero dor cu bo ta bende material di construccion nan no ta cobra e ora ei. Pero un hende sabí den e vèn aki, e vèn shinishi aki, a dicidi cu no, ami ta paga baki y mi pero mi ke usa baki di hende si. Bunita. Anto e ora a dicidi cu e ta bay cu su vèn, e ta habri e vèn, pari nan, un e no ta e no ta biba e banda. E ta un vèn ku a yega para ku dos gai aden. Nan a saka sushi fei den nan vèn, bent'é den un baki ku nan no a paga p'e. I ademas ku nan no a paga p'e, nan a disidí tambe di bende un sushi ku mas bien ta kont, loke nos ta yama, un palabra tékniko, kontaminá e sushi di konstrukshon. Ke men awor aki. E hende ku a paga un. Nan tin, si, si e hendenan di e kompania bin anto mira e sushi ku e persona ei a benta, segun el a benta sushinan di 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 konan di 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 airco of ta kiko, un kosnan ku no ta no ta di konstrukshon. Anto e ora abo ta pone ku e doño ku a esun ku a hür e baki tin ku bai paga pa e baki. Siendo ku e ta e ta zòrg pa benta material di konstrukshon aden pa asina e skapa su plaka di e baki. Awor abo ta bin tira sushi den un baki ku abo no paga p'e i bo no a pidié. Anto asina e konta traha asina. Anto e ora ei nos ta graba e vèn. Aki rato bo ta wak tambe ora e sali bai pa bo mira si bo ta rekonosé e vèn aki lo ta bon pa kohe. Hendenan aki ta nos ta yama nan hendenan sinbèrgwensa. Bon buska baki. Bon hür baki, pero bo ke tira sushi den baki di sushi di otro hende. Esei ta ven, esnan ku rekonosé, ya bo sa kaba ku einan tin dos sinbèrgwensa ku ke benta sushi den baki ku nan no a hür i ta bakinan destiná pa sushinan òf material di konstrukshon pa nan bai wòrdu resiklá. I no pa bo benta bo kaha ku bo karton ku bo kosnan ku konan di èrko etsetera benta den. Esei ta loke nos kier a mustra. Tambe na primavera tambe tin un problema. Na primavera dies, esun bo pone prome, yerba. Na primavera dies tambe tin un un un. Un situashon ku nos a pas'é awoki pa bo wak, na mas ku un biaha e e bisiña ku ta banda di Primavera dies, mi no sa e adrès eksakto pero e ta banda di Primavera dies, bo ta mira ku kada biaha e doño dje kas ta banda ei, banda banda di Primavera dies, Ta laga su sushinan di barí bai over anto laga nan kai i banda nan bandi kurá anto kousando sushedat den e besindario. Anto mi ke men bo ke men asina balente bo ta shon ku ora bo sushinan ta kai for bo barí bo no tin ni e desensia di koi e sushi bo ta un mal bisiña pasobra bo ta shusha e bario bo ta shusha e bario wak kuantu kosnan sushedat ku ta kai for den barí for den bo barí. Bo ta laga einan y aparentemente nan yama polis mas cu un biaha, pero e polis tampoco no a haci mucho pa hala orea di e persona cu ta irresponsabel bezig laga sushi cay, e ta keda net bisiña di Primavera dies. Einan e ta. Wak cuando sushi ta cay for su bari, einan e ta lag'é tambe y ta pesey ta pidi esnan cu, Hermano abo ta biba na e cas ey, por fabor, sali un rato no, sea un bon bisiña, sea Un tiki ke mentalidat di Greg ku Ursel. Paso medio ambiente, naturalesa. Laga nos tene nos nos areanan limpi. P'esei ta pidi un koperashon di bo. Hera chapi kura tambe, chapi fonan. Paso mi ta kere bo ta wardando gobièrnu bin chapi e fo dilanti bo kas pa bo. Dal un clean up i keda na bon ku bo bisiña dor di tene e bario limpi. No biba manera porko pafó, pasobra probablemente si bo ta asina pafó, paden tambe lo bo ta meskos. Men ban cuida y ban respeta pasobra bo sa cu e conan aki ta causa problema pasobra abo ta irresponsabel bezig cu bo sushi y bo ta laga e cay eynan den fo'i bo bari y bo no ta lant'e bek pa asina e wordo benta afo ora cu e compania pasa busca e sushi. Ta tin un otro cu bo pone worde ta tin ta tin un tangana basta bon taxista Patrick. Aha. Ah, sí, señora, no? Un señora, mi ke sa ke hendenan a drenta sinta muha den e taxi y e taxista flip. Taxista flip, el a hala orea di e turista, e turista tambe un ke baha kabes y y esaki ta problemanan di bia ku taxistanan, nos amigonan taxista ta pasa den, no? Nan ta hiba turista, nan ta bin muha, nan ta bisa ku nan ta muha, anto ora ku nan sinta den outo, den taxi, e taxista kita basta fuerte. Sí, el a pone nan, el a, pero e señora pone bin bek p'e, no? Aha. Sí, pasobra el a manera mostr'é un kos, un tiki, un tiki kos, el a mostr'é kuantu tin, wak, wak, wak su man, anto ora e turista bai pega, e no gusta e, e kon e, e, e. E pober bellman di Renaissance a bira manera security. Refri. El a bira refri, el a bira manera un Harry Cruz. Sí, sí. Mi teki, mi teki, mi teki, omo. E tabata e, oh. Ah, boso muha mi auto. Boso muha mi Ah, auto. bai di aki. El a mand'é te aya. Awor ta mostr'é, wak, ey, tuma, basora babo. Basora. El a manera sta den basoranan di buriku di Boneiru. Esu taxista, bo no gana premio di servicio si, mama. Así el a bin pa bo. Piano, pasobra el a bota su auto, wak, te muhe ta bay tras. Esaki bin bek pone un kos den su kara y. Kasá me a bay hal'é un banda. Oh lo, eso si, ta un problema aki. Turista su atras ta muhá. Anto el a el a muhe taxi ta siente awor aki e taxista mester e ora e bay warda te ora su stoel seka of stofzuiger pa asina e por sigui duna servicio pa motibu di un turista iresponsabel ku ta subi taxi muhá. Por ta den su auto por ta na Merca e ta subi muhá. Pero na Aruba e ta subi un taxi muhá. Anto bo ke rabia ku e taxista si e mustra bo un tiki kon grandi e basura dje buriku di Boneiru ta. Onde? Basura di Elvis. Esaki tambe ta algu iresponsabel ku nos ta haya ku outoridat sa tira bista riba dje. Pero mi ta kere wou ke ta momento tambe pa polisnan kumsa aktua un tiki mas man duru. Pasobra esaki ta hendenan tipo di transporte iresponsabel di sushi asina aki ta loke ta hasi ku e ruta Pa bai tira sushi, ta bira sushi. Nan ta kore ku kosnan i nan no ta tap'é. Pa lei mi a komand'é, bo mester, por ta mi ta puntra mi amigu Ricardo Muller òf mi amigu Heronimo, señor Heronimo, ex polis, Òf meneer inspektor, Wilfred Hart. Wilfred Hart, tur lo por splika nos eksaktamente kon e transporte Di tipo di konan aki, e mismo ta meneer Heronimo Ras, na pariba ya, mi ta bai te pariba ya na bani Mabon aya bai puntr'é, òf mi ta krusa kaminda aki krusa Lagun bai puntra mi amigu Ricardo Muller, òf mi ta bai Paradera puntra señor Wilfred Hart. Ta kon e koki mester ta hinká den otro, pasobra esaki ta e koremen i ta hopi tin. I mi ta kere polis ta mester kuminsá para por ta na rotònde di Mahuma asina, òf pa bai dje. Tur dia, anto kumsa raspa un par di hende i na momento ku nos cover e, anto mustra kuantu boto kumsa kai, Ta bisa bo, paso mañan tur lona a kaba na Aruba, pasobra nan ta kumsa kore den forma responsabel, tapa nan sushi den outo, den baki outo, ku e e lonanan aki i asina evitá ku bo ta susha kaya. Esei ta loke nos kier a trese dilanti di forma iresponsabel di transportá sushi ariba kaya. Pascal, segun nos a kaba aki. Sí, nos ke informá, promé ku nos kaba kompleto, nos ke informá ku tin un problema ku na imigrashon, manera bo sa pa tur hende ku drenta Aruba bo tin ku drenta i yena e online ID card. Bo ta bai online, segun mi ta ID card Aruba, kon e kos ta? E website yama, pa mi bisa esun korekto, e website korekto ta idcardaruba dot away. Anto bo ta yené bo nòmber, bo bo informashon, fecha di nasementu, pasport, dia ta bo pasport ta vense, tòrno ku bolbe. Tur hende ku yené, esaki ta eigenlik remplasá e e karchi. Bo ta kòrda bo mester a yena un karchi un tempu bo drenta Aruba, un papel, esei a bai fe moda, awor ki tur kos ta online. Awor un sabí a disidí e ora di traha un website falso ku el a yama www embarkation dot of of slash aruba dot com embarkation strepi memey aruba dot com anto nan ta kobra bo ta kobra bo pa e ID card kaminda ku e ID card ta gratis e ta gratis nan ta kobra bo esaki nan ta kobra pero e ta falso ke men Imigrashon awe mainta a emití un alerta pa tur hende pasobra ta tempu di fakansi, bo ta komprendé? Hende ta biaha, bai bin etsetera i hopi bia bo mes sa den mundu di online, den mundu di computer, di internet tin bia e kos aki ta pasa bo pasobra bo ta skibi ID card Aruba anto si nan por ehèmpel sponsor e page falso ei riba Google riba search engine e ta sali promé anto abo Pa kibokashon òf pa no paga tino bo ta klek riba djeno. Anto e ta parse esun di Aruba bo ta yen'é i e ta kobra bo, mi sa kuantu e ta kobra bo, dies dòler, binti dòler e ta kobra bo. Ke ta hòrta bo. Paso e servisio na Aruba ta gratis. Bo no mester paga pa ID card. P'esei si bo ta bai biaha, bo ta biahando, bo ta regresando, so ora di drenta bo tin ku yen'é. I si abo tin un famia ku a biaha, bo sa ku nan ta biniendo Aruba bèk, Manda nan e notisia aki ku ta riba bintikuater ora dòt kòm, anto pa nan sa i pa nan ta alerta pa kua wèpsait nan ta bai pa yena. Pasobra bo mester dje. Un biaha mi yega for Bogotá biniendo Aruba, ami ku Milo lubidá yega na na check in, lo kans yega lat, mucha muhé ki mi, no, si bo no tin e vink bèrdè, bo no por bula. Mi ta yena den purá. Lugar pa colmo e sistema ta down un rato. Ma per avion? Ma per avion. Mi sera keda Colombia te atari pa bin ke siguiente Airport, vuelo. airport ta paga pa pasashi bek? Papá. Airport no mende inmigracion? No, no, no. Ta mi mes ta laat anyway. Nan ta P'esei ta importante pa bo yené. Bo por yené te tres dia promé, pero yené pa asina bo por bin kuné pa bo pa pasobra e aerolínea ta puntra bo. Bo tin bo ID card yená, bo tin ku mustr'é ke ven bèrdè ku e fecha ku e dia i e number di buelo, nan ta laga bo pasa. Bo ta komprondé ke men. Pero awor tin poko sabí ta kobra bo pa e servisio ei, anto esei awor ki imigrashon ta alertá pueblo pa niun hende no kai den e trampa aki, pasobra tin hende, bo sa tin e koki semper e e e e aha, esei mi a tende no, pero bo chèk online ta sigur. Mandam un potret no, mandam un potret di dje. I nos tin un informe tambe net na e parti final aki nan prome ku nos dispidi di bo ku nan ta bisa mi kinan ku e e artista irlandes masha konosí di tempu i nos tempu Sinead O'Connor. E tin un di kantikanan masha popular, Nothing Compares to You, si mi no ta kiboká ta un di su hitnan grandi. Sinead O'Connor a rato pasá a drenta informashon ku el a fayesé. El a fayesé i mi no ta kuantu aña e tin paso. No? Sinkuenta so? Oh, Te asusta ku ta komo mucha. El a kuminsá kanta òf esei mi ta yòn i e ta kantante popular kaba. Ta 56 aña. El a, el a fallece cu 56 aña. Anto, um, e ta tin un enfermedad, manera mi ta mira aki, y den e caso aki e la fallece. Awe, Sinead O'Connor, manera mi bisa, Nothing Compares to You, um, un artista, tin basta tempo keto, pero tempo nos ta young, e tabata.